Cześć, witajcie. Dzisiaj u mnie jest niedziela, więc taki spokojniejszy dzień, aczkolwiek tak sobie tutaj usiadłam przed moim ogródkiem warzywnym i patrzę, co jeszcze tutaj trzeba by było zrobić. Jak widzieliście w ostatnim odcinku, udało mi się posiać parę rzeczy do tej grządki, która była po ogórkach. Ogórków niestety nie miałam w tym roku za dużo, 3 zbiory i to takie może po 2 kg i choroba je wzięła. Dlatego sobie wysiałam tutaj różne rzepy, sałaty troszeczkę i rzodkiewki, a w tamtej środkowej grządce fasolkę, także mam nadzieję, że urośnie, ale jednocześnie możecie zobaczyć, jak wysuszona jest trawa. Jak na wiosnę padało, cały czas było zimno, zimne noce, nic nie rosło, tak teraz mamy suszę. W związku z tym muszę podlewać moje warzywka, żeby cokolwiek mieć. Tu jeszcze w doniczce mam, przede mną w tej białej doniczce jest szpinak malabarski. Próbowałam listka, ale nie wiem, czy mi bardzo smakuje. To taki jest taki mięsisty, taki galaretkowaty. Zobaczę. Rośnie też ten szpinak w grządce tutaj przy dyni, ale tak dosyć powoli. A tę sadzonkę zostawiłam w szklarni. Mówię, jak te się ewentualnie zmarnują, to będę sobie mogła dosadzić, no i muszę znaleźć na nie miejsce. Nie udało mi się wysiać wszystkiego, co sobie zaplanowałam. No nie starczyło tutaj miejsca, ale tam z tyłu, czyli przy bramce od przodu domu, tak z tyłu mówię, tu z tyłu, tam z tyłu, mam 2 tyły. Zaraz zwolni się miejsce, bo już kalarepkę zbieram i kapusta niestety została zjedzona przez ślimaki, także musi iść na kompost. Kupiłam sobie gazetę, rzadko kupuję teraz gazety, ale jakoś tak mi się chciało tak sobie odsapnąć i poczytać, i to jest gazeta Kitchen Gardens, tutaj w Anglii, Kitchen Garden, przepraszam, i mamy tutaj kilka nasion tak dodanych, jest, no jak to coś lubi, takie pospolite bardziej nasiona, ale myślę, że też są fajne, no i tak dla wyciszenia, uspokojenia zobaczymy, co tutaj będzie, ale najpierw muszę sobie zjeść drugie śniadanko i na śniadanko bułeczka z pomidorkiem. Nareszcie zaczynały ją dojrzewać i codziennie zbieram pomidorka lub 2, tak na bieżąco do zużycia. I tutaj mam odmianę ten American Blue. Pokażę Wam na zdjęciu, jak fajnie odbił się ogonek, szypułka. W zależności od tego, jak pada światło, tak one są wybarwione. Także nawet smaczne. Jak dojrzeją, to są smaczne, bo na początku myślałam, że takie nieciekawe, ale zawsze to coś innego niż w takim sklepie, słuchajcie, w markecie. Nie mamy tutaj takich jakichś farmerskich sklepów. Są sklepy farmerskie, ale w tych sklepach farmerskich jest naprawdę mało takich warzyw, które są lokalnie uprawiane. Jeżeli jest tak jak teraz mamy, nie było takiej pogody, to te pomidory angielskie słabo dojrzewają, one też są szklarniowe, więc takie na szeroką skalę upraw. Także ja sobie zjem moje drugie śniadanie. Z solą ziołową z mojej ziołowej grządki. Pycha. I dobra, kawka nie jest zła. A oprócz czytania wróciłam do robótek ręcznych i tu chciałam podziękować pani Kasi z kanału To się nie uda, bo patrząc od kilku lat, jak obserwuję panią Kasię z kanału To się nie uda, to ona tworzy fajne bluzy na sprzedaż i torby. A ja zawsze lubiłam szydełkować. Kilka lat temu szydełkowałam głównie misie. A teraz z racji tego, że jeden z kolegów poprosił mnie o takie czapeczki na jajeczka, wciągnęłam się w robienie czapeczek na jajeczka. Także mam tutaj też szydełko i takie czapeczki robię. No, takie słodkie. Czapeczki na jajeczka, ale to jakie jajeczka, słuchajcie, takie jajeczka ugotowane. Żeby im było jeszcze cieplej i żebyście mogli zjeść takie ciepłe śniadania, jak się rodzina zbiera do stołu i coś się nie może zebrać, to żeby się nie denerwować, że będą zaraz zimno jajka, to będzie taka czapucha nałożona, która podziała jak termos i będzie super trzymała to ciepło. No dobrze, to ja sobie dokończę moje drugie śniadanie, kawkę. W niedzielę się dużo nie robi, ale zawsze jakieś tam sprawy są. I pozbyłam się fasolki szparagowej, a teraz pokażę Wam, jak zaczyna rosnąć długa fasolka, taka pnąca, tyczna.
Ma długie stronki i są naprawdę śliczne. Nie pamiętam dokładnie, ile tutaj miałam tych roślinek, słuchajcie, tej fasolki, ale 7, 6, 7, jakoś tak. Ona się tu owinęła też znowu o kolejnego mieczyka, ale tu robiliśmy wspornik. Nie zdążyłam pomalować, trudno, może w przyszłym roku. I tu zobaczcie, jakie stronki są tej fasolki. Także zaskoczyła mnie, bo ja zajrzałam do niej dopiero dzisiaj i nie wiedziałam, że ona już tutaj mi daje takie piękne stronki. I teraz będę się męczyła z obrywaniem tego, a czy męczyła. Bardzo mnie to cieszy. Taki gigant. Taki gigant, także kilka stronków wystarczy, słuchajcie, jako dodatek do obiadu. Tu jeszcze z tyłu jest, widzę. Czego chcieć więcej? O, porzeczkę mam do zbierania. Teraz przyjdziemy po porzeczkę. Dosłownie 3, 6, 7 fasolek, ale jak się je pokroi w części na kawałki, na 2 osoby na obiad, jako dodatek do innych warzyw, w zupełności wystarczy. Także polecam, bo naprawdę warto to uprawiać. Zawsze podziwiałam moją mamę, jak ona zbiera takie małe owoce, aczkolwiek taką czarną porzeczkę to ja też bardzo lubię. O, te owoce mi uciekają z ręki, będę musiała chyba zbierać po prostu pojedyncze owoce i je wkładać do miski, bo tak to one mi z tych rąk moich uciekają. Ciekawym, czy wy już zebraliście swoje porzeczki? Jak tak, to napiszcie w komentarzu. Zobaczymy, w jakich rejonach świata, kraju, Polska, Anglia już są porzeczki zebrane, a w jakich jeszcze macie, tak jak ja, na krzaku. Że chcę zrobić miejsca tej porzeczce więcej, a tutaj przy porzeczce widać już jest wysuszony groszek pachnący, który był sadzony tutaj na wiosnę. Dlatego zaraz sobie zbiorę też nasionka tego groszku i wyrwę roślinkę. Także porzeczka będzie miała możliwość rozrośnięcia się. Ja ją troszeczkę przycinałam, ale słyszałam, że czarnej porzeczki chyba nawet do 5 lat niektórzy nie przycinają tych gałązek. No ja zobaczę, jak ona będzie wyglądała bliżej jesieni. I które gałęzie tak dla prześwietlenia będę mogła wyrwać. Teraz już tutaj siedziałam na tej porzeczce i objadałam prosto z krzaka. Te, które najbardziej dojrzały. Ale owoców dużo nie mam. Może jest za młode to drzewko jeszcze, zobaczę. Chyba że jest za mało prześwietlone. Jak coś, to mi powiedzcie, proszę. No ale tyle mamy. Także na deser będzie. Jak stronki groszku są troszkę za mocno wysuszone, to one mają tendencję do pękania i otwierania się. Więc ja sobie po prostu w torebkę od razu zbieram taką na razie plastikową. Tu już się chyba otworzył, jeszcze nie. Żeby one mi się nie wysypywały, bo ostatnio jak zbierałam, tu już mam trochę zebranych tych nasion, to zbierałam, słuchajcie, do miseczki i tylko słyszałam takie pyk, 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 pyk. One się samoistnie otwierały i te
nasionka tego groszku, to jeszcze kwitnie, tego groszku po prostu się rozsypywały w każdą stronę. Także to było takie dosyć śmieszne i mówię, oho, torebki mi trzeba. Tu już dużo tych nasion nie ma, jak wcześniej zbierałam, jeszcze jest zielony, ale spójrzcie tutaj, ja już mam sporo tego groszku, a tyle aż mi nie trzeba, także tyle w zupełności wystarczy. Obetnę teraz po prostu tylko sobie kwiatki do bukietu i całość wyrwę. A tu moja taka piękna Georginia z jakimś bodylkiem. Też zaraz będzie piękny bukiet. Zbierajmy sobie jeszcze kwiatków do bukietu i te groszki, o których wspominałam. Dzisiaj już ich nie będę wyrywała, wyrwę je następnym razem. Ale na pewno ładnie ozdobią mi dom. Ostatnie groszki w tym sezonie. Do tego mieczyk. Ostatnia taka malwa. Zaczęły kwitnąć astry, też się przydadzą. Tytoń będzie ładnie pachniał. No i co, moi drodzy? Mały ogród, duże możliwości, jak to mówi pani Dorota z kanału Mały Ogród, duże możliwości. I cieszy. Jeszcze to. Przepiękne. Idę ułożyć sobie mój bukiet, a jeżeli wam się podobał mój film dzisiaj, to poproszę, żebyście zostawili mi kciuka w górę, jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło poczytać. I cóż, a jeżeli jesteś nowa, poproszę o subskrypcję kanału. Miłego dnia, pa pa!